Рабирде ики браттылар сандауны мичил осколага барары беленнес жаллар. Онтон автобус колорун капсиделлер. Осколага тиен үрнех петегердылы тугу гына бути. Мин билим аннюр беппит. Олаттар осколага тиен класска кирбиттер. Билбеппин. Мен толкуйдатым футболын нёха. Тугунан мячик кетсуғди. Бұл бұғынан кене мәті көріп, мячик көрдік. Көрджік, майгын не дебит? Олаттар глобығыланнар мячик ұнастылыттар. Глобығы күйіскі тәпті, өсі бейді тәпті. Оланна глобус алжанмы. Глобус бұт алжанан қалны дей. Отчығы тұғы күні бұд. Мен ұруғы доқпын бағарабын. Парты бар ұруғы дұра беппін. Аны олаттар партылығын марайда бұттар. Әбейдін клейдерін соп бұттар. Пенал бұтын бұрақсан ұнлу бұтта. Че, бұрақ мен қабым. Олаттыр пеналырын бұрақсан ұнлатлы. Онны бар қарындастыры, ленейкалары, тостын қалы. Чоран тіға бұтығы үйеріні бұтлы. Олаттыр үйерінің бүттілі желерігі тиен. Оннён баран утуйдылар. Рай, түйхә тақтырны, үйріқ маллары мұннақта бұттыр. Олаттары өреде қынады, алық бәрәдігі соқ оғылар. Мейген тәбән аңы атылар, анна бұ алжанан қалылы. Бейгенің бұрақтылан аңы обыттары аңы тұстын қалылы бұд. Мейген әме бұрақтылар, онна мұрайда атылар. Мен күгірдім, неген марайда атылар кеттеттілер. Аны кенелер өйер ақтыргар, көміліс пәппіт. Олаттыр, құттамыттыр, онына тұран кәлілер. Алжаппыт мал бұтын барытын аңыруққа. Онлық бала ұқсуаққа.